Helo, croeso nôl i'r shed. Iawn, mae'r fideo yma'n mynd i fod chydig bach o wahanol I lleill. Da ni'n mynd i fod yn trwsio'n byd, ond da ni'n mynd i fod yn arbrofi heddiw yma. Beth dwi'n gwachio dipyn o fideos ar YouTube o bobl yn trwsio ag adfar pethau. A be mae lot yn neud ydy electroplatio I partia nhw. A be mae hynny'n olygu ydy, da chi'n cymryd un metal, rhyw nuts and bolts, no, da chi'n iwsio trydan a cemegion I pleitio fo, neu reid layer tena o metal arall arno fo. So gall hynna fod rhywbeth fatha gold plating neu chrome plating yn edrach yn neis. Neu fatha zinc plating neu nickel plating I helpu'r part beidio rhydu. Wan, mae pethau fatha chrome plating, dwi'n eich wneud hynna yn y shed, cos mae'r cemegion maen nhw'n defnyddio yn eitha perig. So dyn ni'n edrach fwy ar ochr atal rhwyd. Da chi'n gallu prynu kits I wneud o, ond diolch yn rhywbeth rhy gymlaeth. Na rei link I fideo o dan hwn sydd yn disgrifio fel lot gwell na beth dwi'n mynd I wneud. Ond da ni'n meddwl, gan bod ti'n lockdown, so yn arbrawf reit cool, I gael gwrs fydda ni'n wneud fatha set-up electroplatio eitha syml yn y shed yma. Felly so fa'n handi yn y dyfodol, bydda ni'n trwsio rhyw bethau, bod o gynnon ni'r gallu allu pleitio fatha nuts and bolts a screws yn benas wrth chi'n eisiau beintio. So, gawn ni weld, ella neith o weithio, ella nawn ni losgi'r lle yma lawr, dwi'm yn gwybod, ond gawn ni weld. Yn amlwg, beth cyntaf dyn ni eisiau ar gyfer electroplating ydy electric. So dwi wedi ffeindio'r hen charger ffôn yma, a mae hwnnw'n pwysio allan 5 volts a 500 milliamps, hanner amp. Dwi'n gwybod sef ddigon cry, ond gan bod fi'n jyst yn arbrofi o'n well gen I fynd efo rhywbeth llai a sgilio fo fyny. Dyn, beth dwi'n mynd I wneud mewn ffordd ydy, mae hwn yn dal USB. So jyst I chopio hen USB cable I fyny. So mae'n gen i'r weiran coch a du. Mae'n eitha tena, a dwi'n dweud yr bullet connectors yma ar y penna. Mae hynna'n gweithio fatha rhyw ball and socket mewn ffordd, mynd I mewn. Dwi'n dweud i'r cable hirach pen yma. So, dy'r ots bod hon yn fychan, lle. Dwi'n benaid I reid rei gwahanol, y terminals gwahanol fanna. So, wneith nhw'n shortio, mae hwnna'n insulated, di hwnna ddim. Dwi'n meddwl bod y wires mor dena, benaid I allan I blygu nhw drosodd, allan I sodro nhw neu tinio nhw. Just, mae'n chydig bach mwy o gig I hein yn stuck, lle. So dyna na I wan. Be fydd yn handi di, dydwch bod ni'n ffeindio allan bod hwn I mi gan cry, bod ni eisiau fwy o amps. Wel mae'r cable yma, gyn bella bod gennym ni plug USB, fyddwn ni jyst iwsio'r cable yma drwy'r adag. So bod chydig bach mwy o waith I gychwyn wan, fyddwn ni iwsio fo I bod math o beth eraill, really. So dwi'n barod rei rhywun o sodor ar un o'r wires fan. Ac os ydych chi'n meddwl neu rhywbeth efo electronics a sodro felly, mae'n werth cael un o'r stands bach yma. Helping hands maen nhw'n galw nhw. A byd nhw di, mae'n atha'r crocodile clips yma. I hynna ddal, beth byddwn eich eisiau sodro, a mae gennych chi magnifying glass bod dim. Jyst i gael gweld yn iawn. A maen nhw yn handi. Maen nhw'n edrach chydig bach o weird. Ond ydych chi'n sodro, os ydych chi dda fi yn sodro, ydych chi'n garantid y losgi a leia unwaith, a wneith hwn dda lleihau y risg bod eich dwylo chi'n nacad wedyn. Ond ia, top tip, pronwch hynna hynna. So na fo, sut mae hwnna'n edrach? Cael ei tinio mewn ffordd. Na fo'r trwch yr weiran gwreiddiol. Na fo hwnna. Be nes I, jyst plygio drosodd, twistio fo, dyn reid. Jyst sodro fo rhywfaint. Fel bod o'n... Jyst bod na fwy o gig yna pan o'n i'n sgrifio'r peth lawr. So ni'n neud yr ochr arall rhywun peth on. Iawn. Na fo. Dyna fysgu rhywun ni. Diolch, mae'n peth dela iawn. Dwi'n meddwl sef o'n pasio
inspection gyn NASA na'n byd felly. Ond mae'n iawn i beth ni isio. So mae gen i'r ddau sockets dwi wedi lliwio yn y ddi efo beiro. Dim byna iawn di cael length arall o cable. A iwsio'r terminals fyna so to. Dwi'n dim iawn fel allu. So, ia, mae'n iawn. Un beth dwi'n gwneud ydi testio fo. Nes i'n meddwl testio fo cyn sleisio fo fyny a sodro fo. So dwi'n gwneud hynna sydyn nhw'n. Gysello bod y weiran yma nacyd a da ni wedi wastio ar amser yna i gyd yn pwtsian efo rhywbeth sydd ddim wedi weithio. So i testio yn sydyn, mae wedi plygio mewn yn multimeter yma, so dylsa ni gael tua 5 volt. A ni, 5. Ie, so mae'n mynd i fyny o gwmpas 5. Dyma'n mynd i fod yn constant drwy'r adag lle ond. Ie, so at least ni'n gwybod bod y cable yn gweithio hwn. Iawn, mae'n neud yr weiran hirach. Jyst ni'n cael gysylltu hwnnw fyny i'r system. Mae'n gael ymlaen. Ideal. So rhaid i chi sy'n siŵr beth pethau bach mae dwi'n reid ar y cables. Crimps, dyn nhw, solderless crimps. A ffordd maen nhw'n gweithio ydy mae yna liwiau gwahanol, mae yna coch, glas a melyn. Y coch di lleia, dim mynd i fyny yn y seis. Dyn, chi'n trimio tama bach o'r weiran, slipio hwnna ar ei ben o. A dyn tu mewn i fama, mae yna sleeve metal, dyn efo'r hein. Dach chi'n gweld y coch, glas a melyn yma. Dach chi jyst yn crimpio fo. Mae hwnna'n gwasgu'r sleeve metal, deformio fo. Sydd yn cau am y weiran. A mae'n rhoi terminal. Mae'n eitha cry. Dydyn nhw'n bethau gorau. Mae'n nhw'n iawn i bethau fel hyn, potsian. Needs must, dim ond dim. Os ydych chi eisiau gwneud o'n well, os ydych chi reid heat shrink neu yna, neu tap rhwnd o fo. Neu mae'n ar ei... Lle mae'n o? So mae hein yn rei tebyg. Ond mae hein yn dŵad efo heat shrink dros fo. Be di heat shrink ydi plastig lle os ydych chi rei gwres yn efo heat gun neu hynod hair dryer, neith o shrinkio a neith o sealio nhw. Dwi'n iwsio hein lot pan dwi'n gweithio'r ceir a falle. Cos mae'r connection yn... O, mae'n waterproof a bob dim. Ond ie, so mae'r connectors mae'n iawn i ryw jobsys bach, ond so ni'n mynd trystio fo life or death. Ond ie, so mae nhw'r... Mae yna llwyth rhi gwahanol. Nech chi rhi eyelets, neu'r fork, neu'r spade connectors. Dyn nhw'n ryd, a mae'n handi cael. Ie. So ni'n just gorffen hein on. Iawn, so da ni wedi sortio'r ochr electric o'r electroplating a wan da ni eisiau sortio'r ochr plating. So mae hwn yn sheet o nickel geisio eBay. Dwi'n mynd ryd. Mae'n actually'n dipyn tewach na ni fel. Mae'n 2 mil, so mae'n lwmp da. Dwi'n eisiau newid, dwi'n eisiau creu 2 anod. Na i just torri 2 strip bach. A'r cam cyntaf ydi creu'r electrolyte mewn ffordd, sef dissolfio'r nickel mewn finag, fyddwn ni'n iwsio, finag gwyn. Ond os gen i'n finag gwyn normal, mae gen i white wine vinegar bach. Dwi'n mynd i weithio, dwi'n mynd gwybod. Na ni drio fo. So dwi eisiau llifio hwnna, na i jyst rehacso, torri 2 stripyn bach. Iawn, so dwi wedi torri'r nickel, mae gen i 2 anod wan. So, mae'r finag yn y pot, just pot gwydr, plastig yma. Dwi wedi ei halan i mewn. Mae'r halan yn wneud y finag yn fwy conductive i'r electric. Neith o just
caru'r voltage y well, in theory. So mae'n barod i fynd. Dwi ddreud ar y peth gwyn yma i drio gweld. Mae fod i newid lliw wrth i'r electrolytes fynd yn gryfach. A ni'n meddwl yna ni weld yn well os di ar hwn. Iawn, gan ni clicio fan. Dyma gen i crocodile clips bach yma. Reit nervous fel beth i gwyddydd. Os ydych chi'n clywed explosion mawr, cofiwch amdana fi de. So ni'n ei nhw fanna. Let's checio bod ein wiring. Iawn. Iawn. Iawn, na ni rhaid on. Pwyswch y bysad. Iawn. O. Ddim yn weld yn gweithio. Mae yna bubbles yn codi o'r ochr negatif. A mae hynna'n iawn. So na fo'r anodd negatif. Dim ond anodd ta cathod ta diod, ond na fo'r ochr negatif. Dych chi'n gweld y bubbles yn codi o ddar y nickel. Dyna di'r broses sy'n cychwyn wneud yr electrolytes mewn ffordd. A wwan, da ni jyst gorfod gwtchad. Yn ôl bydd i ddall, mae'n cymryd rhyw 2 awr. Ond benna i di dod yn ôl bob hanner awr. Jyst i gael look. I weld os ydy rhywbeth di newid. Neu os ydy'r lliw di newid, neu os ydy'r shed i llosgi yn ilw. Wel, mae wedi bod yn 2 awr a chydig bach drosodd o'n. Mae dal yn byblo'n gry. Mae'n effernol o drewi de. Dim wastad minag de o ta be. Ond dwi'n edrych yn wyrdd. Dwi'n cofio sy'n edrych gynt. Ond anyway, 2 awr yn ôl bod dwi ddall sydd angen. So geith o reid off fan, rhaid tynnu o. So, gael ni weld. So yr ochr positif mae yna yn bwdwr di halan nhw. Yn be di hwnna? Allan nhw'n eitha'r halan oedd y. Dwi'n meddwl bod yn stuck chwaith. Hwna da. Dwi'n meddwl bod i etio'r gwynaf rhywfaint. So mae wedi newid lliw rhywfaint. Ond, wrth gwrs mae finag yn asid, beth bynnag. So, os ydych chi'n unrhyw fetal mewn finag, neith rhywbeth ddigwydd fo. So, na fo, yn electrolyte solution ni. So i testio fo allan, dwi eisiau rhywbeth i pleitio. Neu chwilio am rhywbeth addas. A dda i chi nôl. Iawn. So fe sgynna fi fatha prawf, di 2 boltan. Hein oedd efo'r feis fawr. Mae'n cael ei eisiau ddal o lawr. A wedyn, just metal hir eitha llwm. Mae hynna di bod mewn asid es bron wnaethon ni'n gwneud y feis fawr gwreiddiol. A'r unig beth dwi wedi gwneud ydi llnau nhw, rydw'r poeth, jyst rhywbeth bach o degreaser. Byddwch chi'n pleitio bethau, mae can nhw'n hollol lan yn bwysig. Rwan, be mae'n lot yn ydi dipio fo mewn asid, hydrochloric acid, rhywun stwff ydych chi'n siarad llai brics a falle. Ond mae hwnnw'n stwff really perig, basically. Mae'n syniad da i fi gael o'r shed yma yma. Neu fydd yr hogan bach di gael gafel yma. Mae'n gael o le. So dwi'n mynd i weld sut eithi jyst wrth llain o fel yna.
Dwi'm yn gwybod be ddigwyddith. Dyna ni'n mynd mewn a gadw nhw'n rhy hanner awr. So na i setio fi gyd i fyny fan, i chi gweld sy'n mynd i edrach. Iawn, so dyma ni'r setup. Mae gen ni'r boltan yn y dŵr o fanna, neu'n yr electrolytes. Be di hon di weiran copper, just tamad o copper dda sydd yn means tŷ, gen i jyst rhywbeth ar ôl. A wedyn, just eisiau rhywbeth i fynd electric o'r negatif mewn i fanna. Dyna ochr yma fe gen ni'r anod, sef yr un striped nickel dda ni eisiau gyna, yr y positif. Dwi wedi tapio'r cables i lawr gan nhw lithro. So, in theory, mae o, pan rhaid ni'r pŵar ymlaen wan, dylswn ni weld bubbles ar yr nytan, sydd yn golygu bod o'n cael ei pleitio. So, maen nhw'n deud rhwng 20 munud, 3/4 awr yn gymryd. Ond mae hwn yn electrolytes eitha newydd, mae'n siŵr wrth yn gymryd hirach. So be'n i gadael nhw'n hanner awr, o be'n i'n ganol o, ddau mewn, a na i just symud y boltan, cos bod yr weiran rownd o fo am y ffordd, beth dwi'n eisiau di bod yn gael fatha gap. A dwi'n dweud, dwi'n be digwyddith, allan ni eitha'n byd digwydd. Dwi'n mynd i ddod allan yn edrach, yn hollol wych, dwi'n meddwl. Yn gael ni weld, so ni'n plygio fe mewn. So, mae'r bubbles yn codi. So, rhywbeth yn digwydd anyway. So, fatha tro blaen, mae yna bubbles yn codi o'r bolt yna fan. So, ie, ddawn ni'n ôl am hanner awr. Fo sy'n mynd edrach. Reit, mae wedi bod i mewn wan am tynnu ta awr ma siwr, nes i adael o'n chydig bach yn hirach. So, mae wedi bod dim off wan. Ac o'n i weld sy'n ma'n edrach. Dal yn byblio. Sgwn i weld. Dwi'n yn gwybod yn onest. Na i sychu fyny ar hynny'r ddau yn ymwneud i gilydd. I ni gael gweld. So mae nhw'r dwy bolt. Da eisiau prynu sydd fo mewn. Hwna. Rwy'n sbio yn agos at ti. Fod yn berffaith onest, dim yn edrach llawer gwahanol i llall. Dwi'n meddwl bod y lliw fwy uniform. Neu ddim yr un llwyd i gyd. Ond sy'n ddiddorol os chi'n sbio ar y weiran copper nath yn iwsio, mae'n amlwg, mae'n o linell, mae'n llwyd tywyll o fanna, a wedyn troi nôl yn lliw copper. So mae'n amlwg yn rhywbeth i ddigwydd. So dwi'n siŵr. O'n i'n meddwl sef o fwy bright, sef o fwy sgliniog. Ond ella na jyst bai I fi hynna am beidio llnau i'r boltig ond da. So dwi'n stydio'r ddau bolt fan. A dwi'n gweld llawer o wahaniaeth, fod yn onest, sydd oedd y cynt. Ond dwi'n sbio hwn, mae lliw hwn, os da chi'n gweld o, dwi'n mynd lot mwy gwyrdd fan. Dwi'n am bysyd bod fi jyst ddim wedi llnau y boltan gwreiddiol digon da. So beth dwi'n mynd I drio hwn ydy cymryd yr un arall. Hwnnw nath ni adael yr control. Dwi'n mynd llnau hynna na I sandio rhywun o'r gwynab I lawr o falle, sgriffio fo fyny. A na ni weld sut hynny helpu, cos meddwl dwi illa bod yna haen o oxidisation neu rhwyd ar y poltiau gwreiddiol yma. Mae'n cael ei llnau. Dwi'n drio hynna.
Be sy'n handi mewn ffordd, bob tro dyn ni'n defnyddio'r hwn, yr electrolyte, mae'n mynd yn gryfach, mae'n mynd mwy concentrated, dyna pan mae'r lliw di newid eto. So wnaeth o'n drwg, a wnawn ni drio fo. Ac os dy ddim di gweithio, wel, dim llawer och. Oedd y fineg yn 89 pence, ac oedd y cable USB da ni di dorri. Dwi'n mo, so nhw di cymryd i bin i ni. So dyna nawn ni sortio hwn allan yn reit i mewn. Gwb ddigwydd. Iawn, mae fo test number 2. Bolt dal i mewn. Yn stiwio. Straight electric off. Excuse me. So mae hwn di bod mewn am 10 awr. O, mae hwn edrych lot gwell dwi'n meddwl. O, dim hwnna edrych lot gwell. Na i ddangos i chi hwn. So, hon dyn ni'n sy'n newydd o ddor Electroplating. So mae hwnna fel dreid da, mae'n un lliw i gyd. Hon ydyn nath fethu gyda, ddech chi'n dal, darn o dwl ar ei. So dwi'n meddwl bod hwnna dwi'n gweithio reit da, dwi'n meddwl. Nes i wahanol oedd sandio hon lawr rhywfaint os tynnu'r oxidisation o ddan o fo. Ie, dwi'n meddwl bod nhw wedi... Mae hwnna definitely dod allan yn dda iawn. Neu sydd rhaid na i fyny chydig bach mwy. Drio dangos i fi. So dwi'n meddwl faint o dda, da chi'n gweld gwahaniaeth hon dyn iawn, swn i'n dweud. So mae hwn dal, mae'n ddarna dwl blwn ni. Mae hon, mae gyd yr un lliw, a rhywfaint bach o sglein a ni. Dwi'n meddwl bod wedi gweithio. Alla bod y pultio mewn pethau gorau i profi fo. Ie, nath i ryw experiment bach. So mae'r stwff gyn i wan, mae hwn. Ydych chi'n gweld, mae o... Bob tro ydych chi'n iwsio, mae'n mynd mwy concentrated. So... Mae'n handi gael yna i gadw fo. Lle ni ffindio defnydd fo, rhywbeth arall. Ond hwn rhywbeth o'n eisiau gwneud. Estalwm. Ie, dwi'n meddwl bod wedi gweithio'n iawn. Iawn, na o ta. Na'n adael o fanna. Na i dri iwsio hwn eto, rhywbryd. Lle gwneud rhywbeth gwell na poultry testio, ond ie, na, dwi'n hapus. Mwya da ni'n iwsio, gorau fydd o, dwi'n meddwl. Iawn, wel ar chi do, hwyl.